¿Querés dejar de tomar azúcar? ¿Querés dejar de comer azúcar para mejorar tu salud? Yo te voy a dar aquí la fórmula que te va a ayudar a dejar de tomar azúcar. Es una fórmula sencilla pero muy efectiva. Y si te digo que es efectiva es porque la comprobé en mi propio laboratorio físico. Una vez comprobada en mi propio laboratorio físico, encendí la cámara y dije yo la voy a compartir con el mundo o con los que miren el video del mundo. Lo que sí sé que te va a ayudar a dejar de consumir azúcar, que es el primer causante de múltiples enfermedades que hoy padecemos y que son bien explotadas por la industria farmacológica. Escúchame bien, lo voy a hacer corto, pero aprendételo, es excelente y es delicioso. En los cafés que tomes durante el día, agregale canela en polvo. Cuando le agregas canela en polvo, empieza de alguna manera a controlar el deseo de tomar azúcar. Y vuelvo a repetirte, eso lo experimento en mi propio cuerpo. Entonces tenés menos ansiedad, porque es fácil decir a una persona, usted no tome azúcar y con eso va a estar bárbaro, va a salir bien. Sí, pero me agarran ataques de ansiedad y necesito chocolate y necesito azúcar, necesito fruta. El azúcar hace mal en todas sus variedades, ya sea en las frutas tanto como en el azúcar agregada. Dejá el azúcar, toma canela en polvo en el café. Si no querés hacerlo con el café, hacelo con una tacita de agua tibia y toma tu canelita en polvo y vas a ver cómo dentro de poco no vas a tener ansiedad de tomar